إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. Liv ki pli vre, otantik, pena okenn defo, okenn dout, se liv Allah. Liv ki sak dimoun ena li dan so lakaz. Liv ki sak dimoun ena enn parti dan so leker, se Quran. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans, ou anvi gagn sikse lor later, ou anvi res an bonn sante, ou anvi ou zanfan obeisan vizavi ou, ou anvi gagn enn vwazin ki viv korek avek ou, ou anvi gagn sikse an zeneral dan tou laspe ki trouv lor later, ainsi ke dan vant later, e seki pli inportan, kot Allah, swiv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa nou meyer gidans. Kan nou trap li, nou swiv li, nou imit li, nou ekout tou so konsey, ou pou gagn sikse. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander, tou eloz, zis pou Allah. Avek Allah, avek limem, ki nou demann ed, nou demann pardon, nou demann gidans, nou demann tou seki nou bezwin pou nou viv lor later, dan dounia, ek nou demann kiksoz ki pou profit nou, ki pou protez nou dan vant later kont pinision kabar, e seki pli inportan, nou sers proteksion avek Allah kont pinision lanfer, e nou demann li pou donn nou paradi. Se avek li sel, Allah subhanahu wa ta'ala, ki pena okenn asosie, se avek li ki nou demann tousala. Mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so dernie mesaze, li so esklav, e li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou tou, avek detay, avek presizion, kouma eski nou pou viv lor sa later la, kouma eski nou pou swiv lalwa divinn Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki nou sorti gagnan lor later ek dan axirat. Swiv lezot kiksoz, ou pa pou sorti gagnan, ou pou rant dan problem, dan difikilte. pou nou khoutba zordi, li demann de kiksoz kom kriter pou ou konpran mesaz la. Si pena sa de kiksoz la, mem meyer dimoun vini koz avek ou dan ninport ki langaz ki ou kontan, li pou vo rien. De kiksoz ki tre inportan, e samem nou kapav dir batri dan lekor enn dimoun. Din Islam, li baz boukou lor sa kiksoz la. Seki nou apel leker, e samem santral dan lekor enn dimoun. E pou ki leker la gagn mesaz, ena enn lot CPU ki li bizin pase. Central Processing Unit, seki nou apel servo, akal, seki nou apel moukh, laservel, lintelizans. E sa, enn faver ki Allah inn akord sakenn parmi nou isi, sak insan, seki li inn gagn enn lintelizans ki pa parey kouma enn zanimo. Insan so lintelizans ki li ena, li kapav fer ladiferans ant kiksoz ki bon e kiksoz ki move. Kiksoz ki pou rann li dibien e kiksoz ki pou fer li ditor. Sa valer sakenn parmi nou ki Allah inn donn nou sa, se laservel, lintelizans. Atraver sa laservel, lintelizans la, li glis mesaz la dan leker, lerla ou trouv refleksion dan ou lipie, dan ou lame, dan ou zorey, dan ou lizie, dan ou labous, dan ou lalang, dan ou lintestin, partou ou trouv li reflekte. E samem ki nou din ki nou swiv, ki li koni kom Islam, parmi so signifikasion literal, li ve dir obeir. Li ve dir aksepte san poz kestion. Li ve dir krwar, aksepte avek tout leker ouver, avek tout de motivasion pou reflekte dan ou lavi. Sa se Lislam. Kan nou dir Lislam dan din, seki Allah Taala finn prepare kom mod de vi, la nou dir, Lislam ve dir soumet, aksepte, obeir, kontan, san ki poz kestion, san ki montre degou, san ki montre, "A be lasosiete pa fer koumsa, kifer Bondie dir mwa fer koumsa?" San ki ou montre sa laenn la, oubien sa degou la, oubien sa retisans la, ou aksepte lord Allah. Sa apel Lislam. Samem ki nou tou ki prezan la dan masjid, samem ki fer nou vinn la la. Parski ou'nn soumet, ou'nn aksepte. Ou pa'nn poz kestion, be kifer mo bizin asize, mo ekout sa bay la koze? Ou pe fer sa zis pou plezir Allah. Parey kouma tou lezot sink namaz, ou pou vini, ou pou akonplir, ou pou lir, ou pou dimann dwa, kifer? Parski ou'nn aksepte pou viv dapre sa kod de vi, fason de viv la. Sa apel Islam. Pou nou konpran samem ki nou apel soumision. La nou al konpran ladiferans soumision enn parmi bann profet ki so listwar pou reflekte dan kelke zour, soumision Ibrahim alayhi salam vizavi Allah Taala, e mwa, mo soumision, kot li plase vizavi Allah. Ou'nn konpran se kwa Islam, se kwa soumet. Kouma nou dir, lasoumision, se zis pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. E pou konpran li, mem Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lord dan Koran. Li dir dan Soura 2, ayat 131, "إذ قال له ربه أسلم." Kan Allah subhanahu wa ta'ala ti pe donn lord a Ibrahim alayhi salam, "أسلم, soumet twa. Mo'nn donn twa enn lord." Ki lord Allah finn donn li? Allah ti donn li lord pou koup so zanfan. Apre tan de bann ane ki li gagn zanfan, so madam finn donn li lord pou fer sa. San ki li poz kestion, "Be Allah, kifer to'nn dir mwa fer sa?" Mwa, kan nou get, nou pou fer lakonparezon, mwa, kan mo get Bondie, bann zafer sinp, hein? Petet dimoun la pou dir, "Be kifer ou'nn rod sa lexanp la bay?" Me parski pou mo montre a ki nivo mo onor mo profet, ki oule dibien pou mwa, li donn mwa bann konsey, Mo ti pou onor bann pratik, bann konsey ki li'nn dir mwa, san ki mo fer okenn zefor. Ou bizin pey enn kwafer 75 ou 100 roupi pou raz ou labarb. Bondie inn fer pwal labarb pouse lor enn zom so vizaz. Pa'nn fer sa pouse lor enn madam so vizaz. Kan mo gard li, li sunna. To pou al poz kestion ki kan Allah Taala finn fer sa pouse lor to vizaz, to dir, "Be Allah, kifer to'nn fer sa pouse? Pa ti bizin fer sa, mo pe al raz li kot kwafer." Be to soumision kot ete? Mo dir, debit khoutba, konpran, mesaz desann dan leker, reflekte li dan ou lavi. Bliye ki ou ankoler, bliye ki ou pou dir, "Be samem to'nn trouv pou koz ar mwa." Non, lasoumision total. Parey kouma ki, kan ou dezir dir ou, "Mo anvi manz enn briani zordi. Mo pou kit Terre Rouge, mo pou al Plaine Verte pou mo al gete, mem mo gagn briani kas-kase, enn fwa mo manz briani." Kifer? Mo soumet a mo dezir. Kifer, ki li swa misie ou madam, kan lasosiete dir, "To bizin elegan, to bizin abiy twa korekteman kan to al dan biro, kan to al travay, dan ki fason to abiy twa korekteman, be, to bizin repas to linz. Fodre pa ki to met enn linz pa repase, dimoun, ah, gete, redir ankor enn kout, dimoun, mo viv pou dimoun, mwa. Eski mo viv pou dimoun oubien mo soumet mwa a Bondie? Bondie pou ankoler ar mwa kan mo met enn rob oubien enn linz, enn triko, enn pantalon, enn semiz ki'nn kraze? Eski Bondie pou ankoler ar mwa kan mo ena enn linz ki ena enn tas oubien enn pies lor la? Mo bliye sa sahabi ki so linz ti ranpli ar pies la. A ki mo soumet mwa? Dan labiyman, a ki mo soumet mwa? Dan dezir, a ki mo soumet mwa? La nou al konpran. Soumision ki mwa mo ena vizavi Bondie dan tou aspe de lavi, e soumision ki Ibrahim alayhi salam, Allah Taala dir li, "Aslim." Ki li dir? "Qala aslamtu li Rabbil alamin." Li dir, "Mo soumet mwa a Rab de bann liniver." Poz ou mem lakestion, konbien fwa mo'nn soumet mwa a Allah? Nou pou donn plis an detay taler. Dan mo manze, dan mo bwar, dan zorey ki li finn donn mwa, mo'nn soumet, mo'nn ekout Koran, konbien lamizik mo'nn ekoute, dan parol, lalang ki li finn donn mwa, mo'nn soumet pou mo dir, Astaghfirullah, 70 fwa ou 100 fwa Leprofet finn trouv letan pou dir. Konbien fwa mo'nn soumet sa lalang la zis pou fer twa plezir, o Allah? E konbien fwa mo'nn soumet sa lalang la pou fer ditor mo mama, mo papa, pou fer ditor mo prosin, pou fer ditor mo vwazin? Kot to soumision, kot soumision Ibrahim alayhi salam? Nou donn kelke lexanp, tro boukou ena. Lakonpreansion, soumision, se kwa? E pa vinn dir mwa, parfwa kan ou koz avek enn zanimo, ou trouve ena bann dimoun ki trenn bann lisien, ou dir li sit, li sit toutou la. Tank ou pa dir li up, li pa up. Insan la ou dir li kouver to lekor bien, be mo anvi dekouver pou ki mo gagn latirans zom. Mo anvi raz sa ki ena lor mo figir parski mo trouv mwa chik. A enn sertenn nivo, zanimo li obeisan. La ou al poz ou kestion, Ya Rab, pa les mwa tom dan sa degre la. To'nn donn mwa boukou lord, to'nn donn mwa tou sa faver la, laservel, lizie, zorey, labous, lekor, lasante, fami, enn basti ki mo gagn fasilite, mo vinn masjid. Pena enn masjid zordi zour ki pena moket, plis aircon. E la osi ou trouv laplipar dimoun ki fer? Soumet, li pa vinn masjid. Ki Allah gid nou tou. Lasoumision ki Ibrahim alayhi salam ti ena, malgre ki li so disan, malgre ki apre tan de bann ane, Allah finn donn so madam sa zanfan la, e kan zanfan la finn resi vinn gran, Allah fer tes ar li. Alor la, nou poz nou lakestion, konbien soumision nou soumet a lord Allah? E konbien soumision, enn pwin de refleksion, e konbien soumision nou finn soumet a lalwa lasosiete? Kone, zordi zour, touzour nou redonn lexanp, kan ou dir enn ti tifi dan sinkiem oubien dan katriem, pe al lekol, ou dir li met enn tchous oubien li met enn hijab. E ta to pa trouve li pou gagn so, sa ler la tro boner pou kouver. Ouver to zorey, ekoute ki Allah dir. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah 33, Sourah 33, verse 36, al rod li dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم." Allah Ta'ala dir dan signifikasion kreol, pou pli konpran. Isi, Allah Ta'ala inn servi azektif mu'min. Vedir, sa lord la, seki Allah Ta'ala pe koz avek ou, li pa pou fer lefe lor ou si ou pa'nn soumet. Lerla ki ou pou tande ou labiyman, laskar mizilman. Me selman, li pa fer lefe desann dan leker ki pou reflekte dan ou lekor, kouma nou dir, introdiksion. Li pa pou fer sa lefe la osi lontan ki ou pa gagn tit mu'min. Ou gagn tit mu'min kan ou aksepte, wi Allah, mo pou fer. San mo poz kestion. Ya Rasoulallah, to'nn dir mwa tel zafer, tel zafer, mo pou fer. Mem sosiete trouv li pa bon, me mo pou fer li. Parski ena dibien ladan. Kan nou kategorize ki apel mu'min avek mu'mina, enn ki amenn iman dan Allah, enn ki krwar dan tou seki li finn dir, enn ki amenn iman dan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Dayer, enn parmi zot pena iman osi lontan ki li kontan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam plis ki zot tou. Nou bizin ena lamour pou Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, plis ki oumem, plis ki ou prosin, plis ki ou zanfan, plis ki ou madam, plis ki pei-sa ki ou atase ar sa la. Lerla ki nou sorti sikse. Allah dir, "وما كان لمؤمن ولا مؤمنة." Pena pou enn mizilman, enn mizilmann, pa gagn drwa, pa kapav, pena. "إذا قضى الله ورسوله", kan Allah ek so mesaze finn dekret enn kiksoz, finn desid enn lalwa, inn dir, "Twa misie, les sa pouse lor to figir, twa madam, kouver to lekor, to lestoma, pa abiye touni, to abiye moulan moulan." Non, pa sa. Li'nn dir, "Twa misie, twa madam ki'nn pran responsabilite pou fond enn fami, to finn ena zanfan, sov to lapo, sov to fami." Sa lalwa Bondie ki'nn dir. Alor, seki arive, kan Bondie inn desid sa lalwa la, samem ki nou dir lalwa divinn. Ou anvi, ou gagn lexanp ki apel lalwa man-made law, sa ki nou apel Premie Minis, li pas dan minister kabinet. Minister kabinet, minister ti pas lalwa bien lontan pou reflekte, pou trouv bien, pankor fer aksidan, bann ki mont motosiklet. Ti dir gramatin tanto lalwa la. Apre ki'nn arive lalwa la? Inn met presion, tire gramatin, met zis tanto. E ler si diverzans tanto, se kwa? Definir tanto apartir 6 er ou kwa? La ti sote pile lor lisien. Ti bizin galoupe al met chips ar lisien. Deklar ou lisien. Kot lisien aster? Bann la ankor pe vey lisien? Tou sa ditor ki pe rande lasosiete la, man-made law sa. Avek enn letan, li deteriore, li tegn, li fade out. Par kont, lalwa divinn ki finn mete, inkilke depi 1447 bann ane de sela, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska ler. E mem ou pou mor, ziska dernie zour, lalwa la pou touzour an viger. Alor, kan Bondie Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn desid enn lalwa pou viv dapre sa, ou pena swa. ليس لهم أو أن يكون لهم الخيرة. To pena swa, sof pou dir, "سمعنا وأطعنا." Nou finn ekoute, o Allah, sa ki to finn dir. Ya Rasoul, nou finn ekoute dan to parol ki to finn dir. E nou pou pas li an aksion. Parski to finn dekret enn mod de vi, enn fason de viv pou mwa ki apel Islam, mo soumet ladan, mo sorti gagnan. E a ninport ki moman ki mo rod swiv mo pasion, swiv lasosiete, swiv lalwa man-made law, kot la pe al a lankont de lalwa divinn, kone ki pou mal fini, kone ki zis difikilte, kone ki pa pou ena barakat ladan. Din Islam, li konplet. Din Islam, se bote. Soumet a lalwa divinn, a prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou sorti gagnan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى في سورة الصافات: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Dan Sourah Saffat, ayat 102, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn ti deskripsion konsernan enn parmi bann gran tes, enn parmi bann gran eprev, e pou montre nou a ki nivo Ibrahim alayhi salam finn soumet li a Allah. Extraordiner. Nou, dan manze, swazir ki halal, la isi nou pa pe kapav soumet nou. Dan met labiyman ki Allah inn prekonize, din inn prekonize, nou pa pe kapav soumet nou. Dan dir nou vinn salat avan ki imam mont lor mimbar, nou pa pe kapav soumet a sa. Dan dir nou fer salat Fajar, Zohar, Asar, Magrib, zis sink fwa par zour, dan 24 er tan, sa isi nou pa pe kapav soumet. Dan dir, inn donn twa zanfan kado pou form to fami. Nek sinpleman montre li din Islam, montre li ledikasion islamik, apart sekiler, sa isi pa pe kapav soumet. Me dan tou aspe de lavi, mo trouv mwa inn fer. Ibrahim alayhi salam pa tes manze, bwar, linz ki Allah Taala inn fer ar li. Allah Taala dir, kan zanfan la finn ariv enn laz ki li pe kapav debout par limem, pran enn kiksoz, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala fer li trouv dan rev, rev pou enn profet, se enn revelasion, enn lord depi Allah. Li dir, "إني أرى في المنام أني أذبحك." Li pe adres avek so garson ki apel Ismail. Li dir, "O Ismail, mo finn trouv dan rev ki mo fer zaba, mo pe koup twa." E tousala se bann prev sa, bann tes ki Allah fer. Lakoz sa ki parfwa kan ou pe kwi enn manze, enn madam pe onor so fami, so misie lakaz, parfwa kan pe met sa laviann la frir oubien pe frir dan lakwizinn, madam la so lame al tous avek enn karay ki so. Pourtan li pe fer enn bon aksion la, li pe kwi manze pou so misie, pou so zanfan. Ki li dir? Be zed sa. Non. Pa sa ki li dir. Li dir, "Alhamdulillah, li pa'nn vers lor mwa oubien li devir lor plak a gaz." Ki fer? Tes ki Allah inn fer ar li sa. Li pe fer enn bon aksion, Allah teste twa la. Sa mem ki Allah teste. Pa dan move aksion ki Allah teste twa. To pe al komet ladilter, Allah teste twa. To pe fini komet pese mem. Dan bon kiksoz pou teste to iman, teste twa ladan. Allah donn twa zanfan. Fer zanfan la bwar enn seo disan, minn to lavi. Sort seo, vinn enn pel. Sort enn pel, vinn enn bag blan, kare la. Ki to fer? To dir li, "Eh, pran to sime ale," oubien to kontign persevere, donn li bon konsey? Tes, eprev, ena limit, ena groser. Tank Allah Taala kontan ou, ou ena pli boukou tes pou sibir. E nou demann Allah subhanahu wa ta'ala donn nou pasians. Fer nou reisi dan tes ki to fer ar nou. O Allah, ogmant nou iman. O Allah, donn nou kouraz pou kapav pas sa bann tes la. Ibrahim, so tes ti for. Mazinn ou, zordi zour ou ena enn zanfan, ou al lekol, profeser la inn kriy ar li. Lekontrer de nos jours. Li pou amenn lapolis, kifer to'nn kriy ar mo piti, kan mwa lakaz mo pa kriy ar li. Zordi zour nou ena sa bann kalite paran la. Nou trouv li lekontrer. Me Ibrahim alayhi salam, enn zanfan, apre tan bann ane kan so madam finn gagn li, inn ariv enn nivo ki gran, ki kapav deplase, Allah dir li, koup zanfan la. E get fason ki papa la dir ar so zanfan, "إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى." Li pa inpoz li, "Eta mo'nn dir twa fer sa, vinn la, mo pou." Non. Boukou paran fayir ladan. San ki li explik li, be kifer to bizin fer sink fwa namaz par zour, li deryer li, "Mo'nn dir twa fer namaz, ale, kit sa PlayStation la." Me bay, explik li kifer li bizin fer namaz. Benn dir, mama dir, explik tifi la kifer ou bizin met tous, kifer kan to sorti dan lasosiete, to bizin kouver to likou, to lestoma. Kan ou explik li ki bote ena ladan, ou napa pou bizin dir li deziem kout. Parski li finn soumet a lord ki Bondie inn dir li. Parey kouma zanfan la, li'nn soumet a lord ki, wi, mo bizin vinn namaz pou mo akonplir 5 lor 5. Pa zis kan baklik ki mo met enn bone lor mo latet, enn bot blan dan mo lipie. Non. Namaz la, li toultan sa. Pa parey kouma sertin bann dimoun ki Allah donn gidans zis dan lemwa Ramadan, ki konn Allah, apre Ramadan, li disparet dan masjid. Parey, nou ena sertin bann zenes ki prezan dan 10 premie zour de Dhul Hijja oubien kan Bakrid la, apre kot zot ete? Sitan inn koupe. Li finn koupe. Sa din pa koumsa. Ou soumet, ou soumet konplet. Pa enn parti. Pa pran enn parti dan din. Pran li o konple. Lerla ki nou sorti gagnan. Alor, kan papa la finn dir avek zanfan la, dan enn bon fason, san ki met presion, "Fanzur maza tara", be get enn kout ki to pou dir, beta. Inn donn li sa swa la. Parski si ou'nn koz ar li bien, ou'nn gagn leker garson la, ou'nn gagn leker zanfan la, alhamdulillah. Alor, zanfan la, li reponn, "Ya abati." Qala ya abati. Get sa zanfan ki ou'nn trenn li bien, ou'nn explik li bon kiksoz. Pa ki sertin parmi bann paran panse ki mo oule dibien pou mo zanfan, li aste enn portab, li donn li package, li donn li televizion dan so lasam, li donn li PlayStation, li donn li, wi, mo pa kontan mo zanfan soufer. Mo donn li tou mwa. Abe demin, eski li pou konn linportans sa kiksoz ki to'nn donn li la? Demin kan li vinn gran, pou tro tar. Lerla li pou kontign bat to bis mem ankor. Lerla si ena pou koup pous pou al tous to pansion, li pou koup pous la. Montre li valer kiksoz. Explik li sakrifis dan lavi. Pa tou kiksoz ki kan to bizin, mo pe stake lalimier alime. Montre li, explik li. Lerla ki ou pou gagn repons parey kouma Ismail reponn so papa. Li dir, "Qala ya abati." Enn meyer fason. O mo papa, if'al ma tu'mar. Fer seki to finn et ordone. Zordi zour, si nou dir zanfan la, "Beta, mo'nn dir twa to pa sorti ar to kamarad zordi, hein? Sa bann kamarad la, mo pa le to frekante. Parski ena sinte, ena kokainn, ena lot ladan." Eh, ki to'nn dir mwa la? To bat dan latet? Sa repons la ki nou gagne zordi. Pa dir mwa fos, pli krim ki sa, avek bann pikan ki parfwa sorti dan labous. Kan bann paran finn fayir, oule zot trankilite, san reflesi ki kiksoz dega sa pou amene dan lavenir. Alor, isi, beta Ismail ki dir avek so papa, "If'al ma tu'mar, fer seki to finn et ordone." E zanfan la, li dir, "Satajiduni insha Allahu minas sabirin", to pou trouv mwa parmi bann ki ena pasians. Lekontrer, soumision zordi zour nou zanfan, nou dir li enn kiksoz, non sinpleman to gagn zoure ar li, non sinpleman li dir twa to'nn bat dan latet, me osi ki pli grav, so lame kapav lev lor twa tou. Wal iyadhu billah. Ki Allah gid sa bann zanfan la. Ki Allah donn bann paran vre non ki apel paran pou inkilke dan bann zanfan la ledikasion islamik. E kan pe pas a laksion, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "To'nn pas tes ki mo'nn fer a twa." Lerla ki nou gagn enn mouton dan plas so zanfan. Se zis enn tes sa. E lerla ki nou gagn anviron dan 26 zour, 27 zour, ki nou pou gagn listwar de Ibrahim alayhis salam, se kourbani. Avan ki nou sote pile dan kourbani, ou gagn tchat patao pou al rod bef, get dan ou lakaz. Tchat patao, gete sipa ou pe reflekte sa soumision la. Refleksion dan soumision Allah subhanahu wa ta'ala. Ena li dan mo konportman, dan mo zorey, dan mo lizie, dan mo labous, dan mo lalang, dan fason ki mo viv dan mo lakaz vizavi mo madam, mo misie, mo zanfan. Si wi, dir alhamdulillah, kontign manz avek li. Sinon, al swiv kour Ibrahim alayhis salam. Al swiv kour Ismail, kouma li koz avek so papa. Ladan, ou pou trouv boukou solision. Dayer, solision ki nou anvi sorti gagnan dan dunya ek dan axirat, se swiv prinsip Allah, Quran, onor li, e swiv prinsip le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li donn nou sa konpreansion la, apre ki nou ekout so parol, fer nou konpran, donn nou sa konpreansion la, servel la, e fer li desann dan nou leker. O Allah, twa ki'nn kre nou, Allah, To tousel ki kapav fer sa mesaz la, to mesaz, o Allah, desann dan mo leker e fer mwa kapav reflekte li dan mo lavi, san ki mo poz kestion, abe entel ki pou dir mwa, san ki mo poz kestion, abe mo mama ki pou dir mwa kan mo'nn kouver, san ki mo poz kestion, lasosiete ki parol li ena dan desizion ki mo'nn pran. O Allah, fer mwa tini ferm ziska mo dernie zour lor later. O Allah, fer mwa kontan pou onor to lord ziska mo dernie zour lor sa later la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.